Sibiti. Ya ke ntoto ya beto. Yina ba Nzambi bika beto, ya ke ntoto ya beto. Sans état d'âme. Beno me kuwa mutindu me tuba yawu na ndinga ya bawu. Samu ti ya ke na ntangu kaka beto ke tubaka ndinga ya bawu. Samu ba kuwa wonga ya bawu ikele ve. Beno me kutalaka muntu ya kuzwa bimvwama, kuvanda na wonga ya muyibi. Vanda na wonga ya nga kwibi. Ya ke kwiza kota na inzo ya nge kusosa kuyiba babima. Mais si nge vanda na boma na kati ya inzo ya nge, mais nge me kupesa luve na muyibi na kubaka nyonso. Beno wa. Beto me lakisa bizizi. Lumbu kulutaka beno talaka beto kwendaka na mwa ba mission na Afrika ya Zulu, kuna na bwala ya bandombe, pe awa mpe na kati ya Amerika ya bwala ya Nord, na kusosa. Samu na inki? Yina beno me kupesa beto ba 50 887 signatures, ba binyemo ya beno, bamfumu ya makanda, bamfumu ya babwala, bantu ya kukuba, bamama, batata, bangwankazi, bibunda me tuba, beno bana ya Fédération ya Kongo. Yau yayi binyemo beno kwenda kusosa banzila na kubasa beto na kati ya mpasi. Banzila ni inki? Beto ke na kati ya mambu ya baminduki. Yayi ke mambu ya minduki. Wonga ikele ve. Samu na inki? Bawu ba ke na kusadila minduki na kunata mfululu, bidilu, kutula wonga na kati ya beno. Yina ba me kwiza kotisa mpasi, kukwamisa. Ba me tula kinkeni ya bawu na beto. Mutindu ba ke na kwanga beto, bayintu kufwa beto, kuvelisa, kuyiba nyonso, po beno ke na kutala. Beto me tuba, beto me kubakula, beto me kusambila, beto me kusambila, beto me kusambila. Ndinga me kuwakana, me kwiza kupesa mayela, mayindu, na mutindu ya kusadila mambu yayi. Ba me tuba ti, oh, beno kwenda baka lusalusu, lusakumunu, lubieko ya babantu. Babantu ni banani? Bakongo. Mukongo ni nani? Nge yina ke vandaka na Mpangala, na Bouenza, na Niari, na Lékoumou, na kuna na kati ya Loango. Ni beto Bakongo. Dikanda ya ntete ya Tulendo Nzambi Mpungu. Kibende yina kele na kati-kati ya inza ya mvimba. Yina kimpeve ya inda ya kukula. Yina lutila kimpeve ya ngolo na inza. Kimpeve ya Bakongo. Nkaka ya beto, Lassi Zéphirin, mwana ya Mukongo, me kwenda na mbanza ya Inde, me kwenda kubaka kupi ya nene na kimpeve ya Bakongo, kimpeve ya Nzambi Mpungu. Beno kuwa batata na mama. Ni kuna beno kutala ba me kota na kinkeni ya bawu, kusosa kumanisa beto losilo po, losilo po, losilo po. Be ba lenda kumanisa ve dikanda ya Nzambi. Ba lenda kumanisa ve dikanda ya Nzambi. Dikanda ya Nzambi ke dikanda ya kubiekwa. Beno na kubula, kubula, kudilisa, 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 kutalisa, kufwisa ba mpasi, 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 ba kukwamisa. Kasi na mansukina, mwa mpeve ke kubasikaka. Mwa babantu ba ke kusolaka na kutelama na kusadisa dikanda nyonso ni mutindu yina. Ba ke tubaka ti, oh, mwana ya fioti mpe ke kubulaka batambure yina, bakuluntu ke kudila, ke kubinaka mpe. Ba Davidi me kubasika kuna na mwa matadi ya bawu ya fioti, Mukongo ke Kilimanjaro, Mukongo kele koko ko Kongo ditadi. Ba ke kubusisa banzau yina ba me kunata kuna. Beno kupesa lubieko, beno kukuma mingi, ya vandaka ntangu na kuluta na kitezo ya nkaka. Na kwenda kusala binyemo ya mansukina, bizongo, minduki ya kukuba. Kutambula bambanza nyonso mutindu kaka bawu ba me kusala. Kintwadi na bampangi yina ke na kusimba beto. Ni kuna beno kutala mfumu ya Loango me kutubila beno yawu. Yina beto me katuka na mbanza ya nkaka. Yandi kwendaka mpe na mbanza ya nkaka. Yandi me sala beto mwa babizizi, beto me kutula yawu kuna, beno me kutala. Inki diaka beto sosa? Nani lenda kwiza kubasa nge na kati ya mpasi, na kati ya bidilu, na kati ya manyongo? Yina beto me kudila. Mu kiadi ya manyongo tweti didila. Tata Nzambi toma kutuwa. Mu nkenda ye mu luzolo lwaku, wiza watusadisa. Nzambi ya bawu, Nzambi ya bantu, me kuwa bidilu ya beto, me kuwa bidilu ya nge, me kuwa bidilu ya babana, ya bamama, ya bankaka. Bidilu me kuwakana tii na bankaka ya beto ke na kati ya bandiambu. Bidilu me kuwakana na kati ya mazulu, na kati ya bamfinda, na nsi ya ntoto, na kati ya maza. Bidilu me kuwakana na kati ya ditadi, kokoko, Kongo ditadi. Fédération ya Kongo me kuzangama, me kutelama. Ba me kusosa banzila, sosa kumwangisa. Abana kulenda asiki, asiki mpia. Bamwelo me banda kufunguka. Beto ke na kubaka binduki ya kukuba. Yayi ke mambu ya bizongo. Bawu Bambosi, bawu nyonso na bantu ya zulu yina, ba ke na manima ya muntu ya bawu, samu ti ba zaba ti muntu yina ke muntu ya nsi ya nzenza. Bawu nyonso ke manima ya ngi, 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 ngi. Yina ba me banda kutekisa bantoto ya beto na kati ya lubieko na lusakumunu ya Macron Emmanuel Jean-Michel Frédéric, mundele ya imbi, Muyuda ya luvunu, bayina me kuyiba bwala ya Pompidou na bantu ya Pompidou. Yandi me tuba na Nguesso Mathurin Albert: baka bantoto ya Bakongo, pesa yawu na Kagame. Beto ke kubingisa Bakongo na bantoto ya bawu. Mfumu ya Bakongo me kutelama, me kutuba ti Fédération ya Kongo ke kuwakana inza ya mvimba. Na mayele ya bawu, ba me kutuba ti, oh, bayina ke kuna kuzonzaka mambu na bayinsi ya nkaka na bwala ya bandombe, yina ba bokila ba panafricanistes, lenda kutuba ve mambu ya Bakongo. Mais Nzambi ya lulendo, Nzambi ya mbote, me kupesa inwa, ndinga, mayela na Bakongo, na kutubila diambu ya bawu na ngolo, na kibakala nyonso. Ni kuna beno ke na kutala ndinga ya Bakongo ke na kuwakana, ya ke na kuduma mutindu nzasi na babisika nyonso, na bayinza ya mvimba. Bantu commencer kwisa kusosa kuzaba, kuzonza. Bantu ke na kuyufula: yina banani? Yina Bakongo, dikanda ya Nzambi ya lulendo. Ntangu Bakongo ke na kuzonza, ndinga ke na kuduma mutindu nzasi, tiya ke na kubasika, matadi ke na kukatika na mazulu ke na kubwa. Bamwelo me kufunguka, matadi. Bampeve ya kukuba ya Tata Nzambi ke na kutwadisa bana ya yandi, mutindu yandi ke na kubikila bana kotisa dikanda na kati na Kanana, insi ya mona, Fédération ya Kongo. Ni yina ke na kusalama. Yina beno me kota mingi na kati na kutula kinyemo. Beno me kufunisa. Beno me kufunisa na lusakumunu, na bidilu, na balusambulu. Nzambi mfumu ya bantu me kutala ti Bakongo me kulunga. Bakongo me kulunga. Aye banda kunanguna beto mutindu mwa maleke, mutindu mwa mabembe, kunata beto na bayinsi ya ntama, kwenda kutala bantu ya kukuba, na kutuba ti ntangu me kulunga na kupesa ngolo ya tiya. Minduki, nani pesa mayele yina na babantu? Ni Nzambi Mpungu. Yandi me kusadisa pe babantu na kwiza kusadisa Bakongo. Ni kuna beno kutala, lu me luta beto kwenda na bwala ya mbanza ya Amérique, bwala ya Michael Jackson. Beto me kwenda pe kuna na mbanza ya Afrika ya zulu, na kwenda tala bampangi bandombe, na kutuba na bawu ti, oh, beto ke kusala kintwadi. Yandi me kunanguna pe mfumu ya beto ya Loango kuna, kunata yandi na mbanza ya ntama. Musika bahio, mutindu bahio, mutindu babakala ya mwa mwana ya kukuba yina ke lwataka ba pantalon ya nene. Yandi me nata yandi bisika nyonso. Bilumbu ke kuluta beto kwenda kutala pe ba mujahideen, ba taliban, bampangi ya beto ke bana mandefu ya mutindu yayi. Mambu ke na kukuba. Beto ke na kusosa binyemo, beto bizongo yina beto ke na kwenda kusumba, yina ntete ba ke kuwaka ve mutindu ya ke kudumaka. Samu ntangu ya ke kuduma, ya ke vanda mbangu na mbangu. Ata mosi na bawu ke kubasika kuna ve ya moyo, ni mutindu beto ke yoka bawu na dizulu. Mutindu Nzambi Mpungu yokaka Sodome na Gomore na tiya. Beno me kuwa, ni yina ke na kusalama. Ni yina beto me tula beno mabizizi ya mfumu ya Loango. Kubula diaka yawu. Samu beno kubakula. Bamambu yayi beto yandi kusala kwani ya ve, mais beto ke na ya me kuma politique, non? Yina mwana ya Mukuyu. Me kwiza kulakisa kibakala, me tuba: Me baka bantoto ya Masangi, me pesa na Rwandais. Na ngolo yandi na tuba yawu. Yandi na tuba yawu na Pongi, Pongi mwana ya Mubembe. Mfumu ntoto. Masangi ke bantoto ya bankoko ya munu. Mu bika ba Rwandais kuna. Tata Zinga, zonzila bawu dia yawu. Bon, la mission est terminée. Et là, je m'apprête à repartir vers d'autres horizons ou vers un nouveau pays où nous sommes attendus pour des négociations très poussées dans le cadre non seulement du royaume de Loango souverain insoumis, mais dans le cadre du Conseil fédéral Kongo et de notre nouveau pays, qui est la Fédération Kongo. Donc là, je pourrais dire que la mission est accomplie et je me dois maintenant d'aller rendre compte à mes frères et amis du Conseil fédéral Kongo de tous les contours de la mission et puis de toutes les perspectives à venir. Donc, les choses se sont bien déroulées. J'ai été bien accueilli ici par les autorités locales et également par la population, qui ont organisé d'ailleurs même une fête à l'occasion. Les images, je pense qu'on les aura, mais un peu plus tard. Voilà. Donc, encore merci pour tout. Et puis, nous sommes appelés à nous retrouver d'ici là. Merci. Merci. Beto ke na kusosa, beto ke na kunwana mutindu bampakasa, na lusakumunu ya beno, na lusakumunu ya Nzambi Mpungu, ni mutindu yina ya mwana ya bakala ke kuvandaka, Bambosi ke babakala. Beto ke babakala Bakongo, beto ke na bantoto. Ba me kwenda kubatika bantu ya Pompidou, mais kansi bantu ya Pompidou ke na kubumba bawu na manima ya menga ya nge na munu ke na kudanda. Menga ya bamama ya beto, bidilu ya bamama ya babibusi. Yina ba ke na kusala babifu ya imbi. Kento na babakala, bifu. Na baleki ya beto babakala me kumaka bakento ya bawu. Mpangi bakala me kuma kento ya mpangi bakala. Kisatana me kunata na kuzimbisa kimpeve ya Bakongo. Beto ke kwiza kukombola nyonso tu yina, kuvutula lulendo ya Nzambi Mpungu, mfumu ya Bakongo na bantoto yina. Beno me tala. Ba ke baka bimvwama ya Bakongo kupesa na bantu ya Pompidou, mindele ya Pompidou. Samu bawu ba kudia, kunwa, kubina. Ba kudia mbote. Bana ya bawu kwenda na babwala ya ntama, kusala likole kuna. Ba ke kwiza kudiata ntangu nyonso, kunenina beto ntangu nyonso, kulosila beto mante, kutula beto bamatadi na zulu ya bayintu. Na bimvwama yina Nzambi Mpungu me tuba Mukongo, yayi ya nge, baka yawu, sadila yawu, tunga, dikisa bana, ngengisa bwala. Mukongo me vutuka manima, me kuma kulendila Mumbosi mutindu Nzambi. Mumbosi me kuma Nzambi. Ni kuna yina fwemisaka Tata Nzambi. Beto me tuba Nzambi, beto ke vutula lulendo ya nge, nge mfumu ya beto na bantoto. Ni kuna lubieko me salama. Ba ke kwenda baka Kagame. Kagame ke nani? Ba ke bokilaka yandi na lumputu ba prestataire militaire privé. Yina bantu ya Pompidou me tuba, oh, baka bantoto ya Bakongo, pesa na Kagame, Bakongo yo kuma bantu ke vanda diaka na bantoto ve. Mais Macron Emmanuel Jean-Michel Frédéric, kimpumbulu ya mpamba mpamba. Yandi ke Mukongo, yandi ke mwana ya Nzambi, yandi ke muntu ya ntete ve. Me kutala. Nzambi me pesa pe mayela na lubieko ya beno, beto si me kuma baka ba prestataire militaire privé. Na bizongo ya kukuba. Beto me tuba na bawu kunyengisa, kaka kunyengisa. Beto ke tunga na mansukina. Beto ke tunga na mansukina. Mukuyu me kutunga. Mukuyu lenda tunga ve. Yina nyonso mukuyu ke kutungaka, yandi ke tungaka ya na zulu ya munyenge. Ntangu mupepe ke kukwiza, ya ke kumwangana. Ya ke kukulumuka ya mosi. Ya ke kubwa ya mosi. Mutindu kaka dikasa ke na kubwa na inti. Beto kwiza kumwangisa yina nyonso mukuyu me kutunga. Samu ti yina ke ya mfwanga. Beto ke tunga na kati ya lusakumunu. Ni kuna beto kwiza kuyoka, kumwangisa nyonso. Ni mutindu yina. Kuyoka bawu mutindu tiya. Wonga ikele ve. Beto ke na kusala yawu na mantwala ya babantu, na mantwala ya inza, na mantwala ya Mfumu Nzambi, Mfumu ya Bakongo. Ya ke ni mutindu yina. Beto kwiza kunimina mindele ya Pompidou bimvwama ya Bakongo. Nyonso yayi beto ke na kusala yawu na ndandu ya Bakongo nyonso. Mfumu ikele ve. Mpangala ke tunga Mpangala, Bouenza ke tunga Bouenza, Niari ke tunga Niari, Lékoumou ke tunga Niari, Loango ke tunga Loango. Si kizunga mosi me kondwa mwa dimpa, mwa nkaba, mwa mbala, beto me bokila: Bouenza, nge ke na mwa nkaba kuna? Ee. Beto ke bokila diaka kuna na Mpangala: Nge ke na mwa bantete kuna? Ee. Beto ke bokila kuna na Niari: Nge ke na mwa mbala pinda? Ee. Nata yawu awa. Niari me nata me kwiza kupesa na bampangi na kizunga me kukondwa. Ni yina ba ke bokila mayela ma ntu ya Bakongo, mutindu bankaka ya beto bandi kuvanda na kati ya bantoto yina, kubumba bantoto ya bawu, kubumba mpe bantoto ya bampangi, na kintwadi, na ngwisani, na nkabwani. Kukabula, kukabula, kukabula. Ni kutala. Ni façon ya ke kusalama. Mais beto nyonso ke vanda na kati ya insi mosi, samu beto sala bambulumbulu ya kukuba ya ngolo. Bambulumbulu ya kukuba. Beto na kusala mpe ba insi tanu, mwa ba bitini, bitini. Yina ba ke kwiza kumanisa beto. Si ba ke kwiza kubaka kitini yayi, ba ke kwiza corrompre kitini yayi, kitini yina ke vanda diaka na ngolo ve. Beno tala, beto ke vanda beto tanu ya kukuba mutindu diboko, mutindu koko. Beno tala koko ke na misapi ikwa? Musapi mosi, zole, tatu, iya, tanu, ya kulunga. Yina koko ke kanga nkomi. Mutindu yayi, nani lenda kwiza na mantwala ya nkomi yina ya Mukongo? Ni yina beto ke sala bambulumbulu ya kukuba, na kubumba bizunga, kubumba bandilu, na ba insi yina, beto ke na ndilu na bantu ya Angola, beto ke na ndilu na bampangi ya Gabon, beto ke na ndilu na bampangi ya Kongo ya nene, eh? Kongo ya nene. Si beno sabuka nza côté ya ba Zaïrois kuna, beto ke na ndilu. Kubumba bawu mpe, kubumba bantu ya beto, kubumba bimvwama ya Bakongo. Bakongo ke sadila, yina ke diambu ya ngudi. Bakongo ke kusadila bimvwama ya bawu na kutunga, na kupesa bubote, na kukabula ndandu na babantu ya bawu. Yina ke diambu ya imbi? Ya ke ve diambu ya imbi, ya kele diambu ya mbote. Beno kutala, ni mutindu yina. Babantu ya beto kwenda kubaka, faut kufuta bawu. Ni mutindu yina, faut kufuta bawu. Muntu ve lenda kwiza kusadisa nge na ntoto yayi, si yandi tala ndandu ya yandi ve. Bantu ya Pompidou ke na kubumba ba Mbochi, samu ba ke na kutala ndandu ya bawu na muyibi, Nguesso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso ke na kuyiba bimvwama yina kele ya yandi ve, na bantoto ya yandi ve, na kupesa na bantu ya Pompidou samu kubika yandi, yandi kubula ntulu kulakisa lulendo na bantoto ya Bakongo. Mais nge Mukongo faut kusadila bonzi. Ni kuna beto za kulomba na beno, ti beno pesa beto luve yina na kwenda kusosa yawu. Beno kupesa. Beto mpe me kutala, oh, mwa kimvwama ke na beto, beto tala, oh, beto lenda kufuta kwani ya, beto me yufula bambulumbulu na ikwa ya kele, ikwa na kisalu beno ke sala. Oh, ya ke mutindu yayi, beto me tuba mambu ve, beto ke kufuta beno kwani yawu, beto ke kufuta beno mutindu yayi, mutindu yayi, mutindu yayi. Beto yufula bawu, wapi bizunga, wapi bingundu yina ke na beno. Beto me tuba ti, oh, beto mosi ke kusola bingundu. Beno kupesa kaka beto facture ya beno. Ni kuna beto me sola bingundu ya ba bouton. Kuyoka, kuyoka, kuyoka. Bayina ke kuvanda na kati ya ba quartier ya beto, beto ke basisa bawu bantwenya ya beto mutindu ba imbwa ya mbingu. Beto ke pesa ba petit ya beto fuomo ya mpembe yina. Bawu ba pesaka bantu ya bawu fuomo na kwiza kuzenga ba intu ya beto, kuzenga ba inti ya beto, kutsamuna, kusala bifu ya imbi na bakento ya Bakongo, kusala bifu ya imbi na bamama ya Bakongo. Beto ke vutula yawu. Beto ke vutula yawu. Wonga ikele ve. Beto ke sala bifu ya imbi na bawu, na bakento ya bawu, na bana ya bawu, na bawu mosi ba Mbochi. Beno kuwa batata na mama. Ya ke mambu ya kulakisa volonté de puissance. Le ba ke lakisa volonté de puissance, yina ba ke lakisa kibakala, ba ke lakisaka na ngolo nyonso, samu ba pesa beno buzitu. Beno ke talaka wonga ya Ngwepso Mathurin Albert. Samu na inki? Samu beno me kutala yimbi ya yandi. Beno me kutala kitezo ya yimbi ya yandi. Ni yina ke pesaka bantu boma. Samu yandi ke talaka kiadi na beno ve. Beto ke sadila bawu yawu. Zulu mpe ke kubwa ve mutindu kaka bawu mosi ba tubaka yawu. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu sikama, siama, tatamana, nunga. Dibundu ya ngana ya Nzambi Mpungu. Dibundu ya ngana ya Nzambi Mpungu. Dibundu ya ngana ya Nzambi Mpungu. Dibundu ni nani? Ni nge Mukongo. Dibundu ni nani? Ni nge Mukongo. Dibundu ni nani? Ni nge Mukongo. Mukongo ni nani e? Nge yina ke vanda na Mpangala, na Bouenza, na Niari, na Lékoumou, na kati ya Loango. Mukongo ni dikanda ya Tata Nzambi. Tata Zinga ke manisa mission yina, mu ke kwenda mission ya nkaka. E beto ke sala mutindu mambu ke kumanisa. Beno yina ke na makutu ya kukangama, beno ke na meso, yina beto me basisa beno makedika nyonso, beno kukota na kati ya lupangu. E beto ke na kutuba na beno. Beno yina ke na kumanga ntete kutala diambu yayi. Beno ke na kuvingila ke mambu me banda kukuma, e beno commencer kubasika. Beno ke kota kuna ve. Beno ke kwiza kulomba kimfumu na muntu ve. Beto ke tula bantwenya ke kuna ke kamba. Beto ke vanda na nsatu ya beno ve na ntangu yina. Yina ke kwiza sala bubandi, beto ke pesa yandi mfululu mantwala ya bantu nyonso. Ni mutindu yina. Yina ke na makutu yandi kuwa. Yina ke na meso yandi fungula yandi tala. Yina ke na inwa yandi fungula yandi zonza to yandi kanga yawu. Kongo kele manzau. Kongo kele ko, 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 Kongo ditadi. Ko, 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 Kongo ditadi. Ko, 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 Kongo ditadi. Matondo na ngula ya mbote. Abu, abu pia. Ye, ye, ye. Ye.